Mfundisi, thank you so much for the warm welcome. Ngicela ukubulisa bonke abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyaqhubeka nje basasenzile ngesikhathi esiphambili, sikhuluma ke ngaye uRevive Us Again. Angenibongeleke bakithi kwi Swaziland Conference ngele idea enhle kangaka yokuba nibe ne week of special emphasis, whereby we hope and pray ukuthi from the office down emabandleni there will be a revival of primitive godliness, labo uNkulunkulu bakudala bayavuka khona, kuphinde kuphile futhi. Namhlanje na ke ngifisa ukuba ngethule inkonzo yethu esihloko nje esi related to i revival esithi, "Lord, revive your church, but begin with me." Nkosi, vuselela ibandla lakho, kodwa qala ngami. Sibuka lapha uEzra chapter 9, sibuka ke iverse lika 8. uEzra ke, bazalwane, is one of the prophets esibanikeza igama lokuthi bangama post exilic prophets, umprofethi ongemuva kokubeka Israel eBhabhele noma eBabylon after i-70 years. Wacontributa ekwakheni itemple kaThixo kanye noNehemiah, wacontributa kwakha ama walls of Jerusalem nama gates lawo anamagama amaningi. And uNehemiah also waze wathi ma abantu bezizwe abathanda ukuphazamisa uIsrael bezothengisa ngesabatha, wathi baphinde nje ababone next to the walls of Jerusalem, uzobabeka isandla, uzobashaya. Sibona uNehemiah engumprofethi noma igovernor enesibindi esikhulu, but ke lapha siku-Ezra ke namhlanje, the priest of God. Ake sifundeke ngaphandle kokushonisa ilanga, Ezra 9 uverse 8. Singakafundi ke, ake sithobise amakhanda ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, ongiso inkosi yethu uJesu Kristu, siphambi kwakho ngalomzuzu, sicela ubukhona bakho kule nkonzo. Cela, Nkosi, uba kube ithuluzi elisithele, kodwa naNkosi yami uNkulunkulu obonakalayo. Busa ke le nkonzo eqalayo, ubusa ubuholi beSwaziland Conference, ubuse isifundisi sonke nemindeni yabefundisi, busa abadala nemindeni yabo, ubusa ama-members, ama-board, amabandla nababandla onke. Ngegama likaJesu siyakhuleka kuze phakade, amen. Ezra 9 verse 8, ngifunda ku New King James. Ithi ke lapha ke ngifunda, "And now for a little while grace has been shown from the Lord our God to leave us a remnant to escape and to give us a peg in his holy place, that our God may enlighten our eyes and give us a measure of revival in our bondage." Ngizothanda ukuba base siyibukile le ndimana ngolimi lwesilumbi, bese sibuya ke sizoyibuka lapha olimini lwethu lwasekhaya. Umprofethi uEzra uma ekhulumisana nathi, sizothanda ukumbuka nangolimi lwethu esicela ngalo nathi impilo yokuba sikhulumisane, siphilelane singabantu bakaNkulunkulu. Ngizoyifunda ke lapha. Ngiyacabanga ukuthi ukuyifunda ngezilimi ezimbili kulekelela kakhulu ukunikeza iperspective engcono. Ezra 9 verse 8: "Kepha manje senzelwe isikhashana umusa ovela kuJehova uNkulunkulu wethu ukusishiyela insali yabasindileyo nokusinika isikhonkwane endaweni yakhe engcwele, ukuba uNkulunkulu wethu akhanyise amehlo ethu, asinike ikhefu elincane ebugqileni bethu." Kutolike kahle kakhulu ke lo otolikile lapha le verse yethu namhlanje. Mhlambe nje from the beginning, bazalwane, just to preamble inkonzo yethu yanamhlanje, itopic uma ngabe ithi, "Lord, revive your church, but begin with me." Ithanda ukubonisa ukuthi i-revival is personal, bazalwane. Kufaneke, yebo, siyayifuna i-revival kuma-families ethu, siyayicela i-revival kumabandla nakwinkomfa yethu, i-conference kuphela, kodwa how if iqala nge-individual, kube lo mfundisi nalo mfundisi babe revived, nalo make nalo babe babe revived, nalo muntu omusha, the boy and the girl, even our children babe revived as individuals, iqale ngabo lento. Nalona lowo muntu athi, "Inkosi, ngicela iqale ngami revival ukuze ngikwazi ukuyiletha ebandleni, ngibe ile change engifuna ukuyibona yenzeka enkonzweni yami." How if we want to be champions of change, whereby I say I want to make things happen in my organization? Yebo, I am a lay person. Yebo, I'm a pastor. Perhaps I am somehow depressed and worried about the situation se-COVID and stuff, kodwa ngifuna ukuba ngikwazi ukuba ngilethe i-revival mina ngokwami, engizokwazi ukuba le revival lena ngibe yi-model of i-revival, so that abantu ababukayo babone ukuthi a revived person looks like this. Ileyo ndawana-ke namhlanje engithanda ukuba-ke ngiyibuke. How I wish ukuthi yonke inkomfa yaseSwazini, abefundisi nemindeni yabo nabazalwane bonke dare to want to become champions of change and revival and transformation in a spiritual sense. Lapho ethi khona umuntu, "Ngifuna ukuguquka, ngifuna ukuzalwa kabusha, ngifuna ukuphakamisa uKristu in my own character, in my own personal life, ukuze uNkulunkulu wami mangimphakamisa emhlabeni, bonke abantu beze kuye, bathi ngambona kulobabe noma kulomama, ngakho nami ngimkhonza uNkulunkulu namhlanje." Ngiyathanda ukusho ukuthi i-revival is not a show off, ukubonisa ukuthi wena uyakholwa kulabanye abazalwane, kodwa i-revival humility yokuthi, "Inkosi, ngiyabonga ukuthi ungenele ngaphakathi kokuphila kwami, waguqula ingqondo yami yabantsha, nomzimba wami uyithempeli lakho, Moya Ongcwele uyahlala uyaphila ngaphakathi kwawo. Mina as an individual ngiyayibona i-transformative power of the Holy Spirit isebenza lapha kumina, and therefore I am prepared, I'm better prepared to be a transformation, I mean to be an agent of change, ngibe i-champion of change, ngoba mina ngikwazi ukuba nge-influence yami enhle, with my good and positive influence, ngikwazi ukuba ngenze izinto zenzeke, because when I come I only bring solutions and not problems." Naso into namhlanje engithanda ukuba ke siyibuke. I want to refer to prayer again. I did allude to prayer in the previous sermon la khuluma khona nge-prayer, Bible study and witnessing for Christ as ama pillars of revival. You can't be revived and awuthandazi. You can't be revived and awufundi iBhayibheli. You can't be revived and not witnessing about Jesus Christ. La kuyi-witnessing, ngicela abazali babe nale confidence lena kusikhohlwa thina, sikhulume ngoJesu ophila ngaphakathi kithi, sifuze uPawulu othi, "Akusemina ophilayo, kodwa nguKristu ophila kimi. Noma ngiphila enyameni, ngiphila ngaye owangithandayo wazi wangifela esiphambanweni." Nayo i-purpose yethu namhlanje. So ke ngifuna ukukhuluma nge-prayer ke futhi. Ngithi njengamanje i-prayer yami, I wish nawe ungene kule prayer le nama enginayo. I-prayer ithi, "Nkosi, revive your church, but begin with me." Makuthi revival ekhona ebandleni iqale ngami, ukuze nomunye naye ayibone kumina, nomunye ayibone komunye, and then we all see i-revival ngokuphathekayo. In other words, I want to be a change I want to see. Nguquko efuna ukuyibona mina kwabanye abantu, ngiyayifuna kuqala uba ngibe yiyona. Uma sikhuluma lapha nge-revival, base ngishilo, it starts at a personal level, lapho kuba khona that personal change and renewal, lapho umzalwane eshisa khona, ebanjwa ngeyimfaduko ekhulu emoyeni, afudumale umzalwane, amthande umsindisi, akhulume ngomsindisi within the family, within the church and within the community. Athi mekhuluma ngomsindisi wakhe, cace ukuthi lo make uyamazi uJesu, lo babe uyamazi uJesu, lensizwa, lentombi iyamazi umsindisi, izelwe kabusha, iphendukile. I-revival iqala at a personal level, ilapho iqala khona. In other words, I'm saying brighten the corner where you are. Lelo khona lakho okulona, makukhanye ukukhanya kwakho phambi kwabantu, babone imisebenzi emihle, badumise uBaba osezulwini. Nalo-ke ivangeli i-Adventism okufanele iliphakamise, ivangeli lensindiso yangempela, genuine and legitimate salvation, salvific message and the gospel that transforms our lives kuqala before it can transform impilo yabanye abantu esibashumayezayo. Ngakho-ke i-core business yabazalwane nabefundisi ukuthi, "uNkulunkulu, ngicela ukuguquka, ngicela Nkosi ukuba ngibe revived," ebese ngikwazi ukuthi nabanye abazalwane ngibabonise ukuthi ithini i-impact ne-effect yenguquko kumina. Leyo nto ebalulekileyo, ngoba I want to be a change that I want all people to see in myself. Ngakho-ke ngifuna ukusho ukuthi at a personal level I bring solutions and not problems, ngoba ngeke ngilethe ama-problems bese ngifuna ukudraina i-energy kwabanye abazalwane, kodwa ngilethe ama-solutions to the problems that are already existing, ngoba inhloso yami ukulekelela abazalwane bonke, nami ngibe ne-contribution, kuze uma ngifa bathi abazalwane, "Awu, silahlekelwe, ubethobekile umama usibanibani, bethobekile ubabe usibanibani." Nomuntu omusha angathi uma umuntu eshona kuthiwa, "Ah, ubehlupha lo mzalwane, siyayibonga inkosi." Hey bakithi, khona abantu abathi mangabe befile kube khona nje ukukhuluma kushashwade kuthiwa, "Hayi, uNkulunkulu siyambonga, now we can live. We're suffocating under lo muntu noma with this person lapha enkonzweni." So ayiqala lapho ke i-revival, ikwazi ukuthi ke ibonakaleke. And masikhuluma ngokudraina energy yabanye abazalwane, kukhona i-saying yesilungu noma isilumbi ethi, "When days are dark, friends are few." My personal udokotela wefamily yami laphaya, udokotela uZungu, uma ngiya kuyena ngiyomconsulta at some point some time back, ukhuluma nami uthi, "Mkazi, uyazi ukuthi lento yokuthi 'when days are dark, friends are few,' we need to change that thing, because kahle kahle abantu bafuna a person that is consolable, not refusing to be consoled and comforted. If abantu bazama ukukunikeza i-comfort, awuyamukeli, you are draining their energy. That is why they leave you, not because abakuthandi, kodwa they're saving their energy, ngoba whatever they say kuwena iyenza sense. Instead you are draining their energy. To save energy, then they go. Ngakho-ke musa ukubuka abantu as abantu abaqhelayo kuwena banama-problems. Ngamagama, stay positive in a way that uma bekunikeza i-comfort, bonisa ukuthi nawe uyavuma ukuthi, "Bazalwane, kunzima, kodwa uJesu ukhona. Kunzima, kodwa ngiyamethemba engikholwa uyena." Uyabona, uma unjalo, abantu will come and surround you usenkingeni, ngoba they see ukuthi there is not energy drainage and drainage oyilethayo. Leya hormone kuthiwa i-adrenaline yakho iyakwazi ukuba isebenze, i-calm down, not ikwenza ukuthi ube umzalwane osu-hyper noma osu-uncontrollable. Ngakho-ke ngifuna ukusho ukuthi a revived pastor and the pastoral family and members, they model a shared vision of the conference. Once wakhona i-vision ye-conference, be it personal ministries, be it Sabbath school or anywhere, be it presidential or executive secretary and others, wena njengomfundisi you model the shared vision. Awufuni ukuba inkomo idla yodwa, awufuni ukuba eceleni, kodwa nabanye abazalwane, we work together as a team, team spirit. Leyo nto ke ekhombisayo ukuthi la there is indeed a revival. That is what I want to say, bathandekayo. And it is possible to stay positive in life in spite of the problems, because we have this hope that burns within our heart, hope in the coming of Jesus. Leli themba elingaphakathi ukuthi elivuthayo liyasikhuthaza ukuthi noma kunzima, siyaphokophela, siyaphambili, ngoba siyamazi esikholwa uyena. That is my story so far, engicela ukuba uyibambisise. Therefore ivesi yethu uma ikhuluma la, isikhulumile. I want to read it again, Ezra 9 verse 8. Ithi le verse yethu, "Kepha manje senzelwe isikhashana umusa." Now uyazi le context yalo baba lo uEzra, mayisenzelwe isikhashana, usinikeza i-background yokuthi before besigqilazekile and sagqilazeka for such a long time, but now for a moment uNkulunkulu sesinikeze inkululeko from our bondage. Uthi ke manje, let us celebrate le freedom, masibonise ukuthi uNkulunkulu siyamjabulela ngale nkululeko asinikeze yona and siyaphambili ngokuthokoza. Uthi lapha ke, "Isikhashana umusa ovela kuJehova uNkulunkulu wethu." Usishiyela insali yabasindileyo. Uyazi i-context le ethi besikade sile eBabylon, asabuyanga sonke, asindanga sonke, abanye bafele khona, but thina we are back in Jerusalem, siyinsali yabasindileyo. UNkulunkulu usenzele umusa, ngakho-ke asimbonge uNkulunkulu ngalo musa asenzele wona. Siyinsali, sitshengisa ukujabulela umusa kaNkulunkulu ongenelele. Thina besiyi-bondage all along, oh, 70 years yonke, but uNkulunkulu wangenelela. Now we have our freedom. Let us celebrate our freedom and siyinsali thina ngokwethu, sabasindileyo. Uthi laphana ke, beqhubeka iBhayibheli yami, ithi laphana ke nosinika isikhonkwane endaweni yakhe engcwele. Now isikhonkwane ke manje, ithi iBhayibheli lesiNgisi i-peg. Isikhonkwane ke angazi kumaSwati, kodwa ngesiZulu isikhonkwane yinto okwazi ukuyishayela phansi, uyishayele, uyibethele iqine lento, ebese noma khona intambo ibambele lapha esikhonkwaneni, ingakwazi ukusuka le ntambo le. Uma ubamba i-pole, ipali, uyibambe le pali ime ngentambo eshayelwe esikhonkwaneni. Nakho-ke engicabanga ukuthi uNkulunkulu usiphe isikhonkwane endlini yakhe engcwele, into engezukunqamuka, into engezukuphela. Ngamanye amagama, njengoDavide sithi, "Ngiyakuhlala endlini kaJehova zonke izinsuku zokuphila kwami." Lokho akusho ukuhlala literal, kodwa kusho ukucabanga ngethempeli kaNkulunkulu, ukuthi ngithempeli nami ngokwami. Uma kufika izinsuku zokuya ethempelini, njengoDavide ngethi, "Ngajabula lapho bethi kimi, masiye endlini kaJehova." Ngiyakwenamela enkonzweni because I am revived. Ikhona i-revival iqalile kumina. Therefore uma kuthiwa siyothandaza, siyokhonza, angistruggleishi. Yeyi, kubuhlungu kabi ukuthi asithandazeni, umuntu adonsa iy'nyawo nje, abonisa akawuthandi umthandazo, but kodwa sithandaze, basuke abazali babe awake, bangene sithandaze. That makes a difference, ukhombisa ukuthi lo muntu lo u-revive. And then iBhayibheli yami laphayana-ke, usikhonkwane ethempelini elingcwele, uba uNkulunkulu wethu akhanyise amehlo ethu. Amehlo ethu asiyakhanya manje, abona umusa kaNkulunkulu, abona i-need yokubonga uNkulunkulu nge-grace asenzele yona uba sibe yinsali. Webathandekayo, siyinsali namhlanje, as we know ngokwe-prophecy ukuthi i-Seventh Day Adventist Church is a remnant church. Siyinsali kaNkulunkulu. Masimdumise uNkulunkulu kule Bhabhuloni engumhlaba esiphila kuyona. uNkulunkulu abiza abantwana bakhe athi, "Phumani abantu bami eBhabhuloni." Thina sesiphumile, sesiyinsali. Asibabaze uNkulunkulu ngomusa asenzele wona isikhashana nje before abe ngokwesibili Jesu Kristu. Siphile emseni, sihlale emseni, sithokoze emseni kaNkulunkulu, ngoba umusa kaNkulunkulu uyikho konke kuthina. And so amathemba ethu aphinde kuNkulunkulu onguyena olawula impilo zethu. Uthi lapha uNkulunkulu ukhanyisile amehlo ethu, asinike ikhefu elincane ebugqileni bethu. Ngalamagama-ke akasisize kakhulu uNkulunkulu, asilekele indlela emangalisayo. Ake sibheke le concept ye-remnant, ukuthi kwenzakala ini ngokwe-Old Testament understanding of i-remnant. I-remnant noma insali bekungala abantu abaphunyukile, abasalile enkembeni. Uthi uJeremiah, "Wey nina niphunyukile enkembeni, hambani ningabe nisema." I-remnant leyo, bazalwane. So i-concept ye-remnant, abantu aba-escape any danger or any slavery, baphuma lapho. Those people kuthiwa bayini-ke? Bayinsali, ngoba uma ngabe sigqilaziwe asiphumi sonke, bakhona abasala ngaphakathi, whether basathanda ukuhlala lapho or else basafuna ukukhululeka or else bayafa. But thina-ke senzelwe umusa, saphuma-ke njengensali. So insali ngama-escapees in the Old Testament understanding, whereas in the New Testament insali are those who remain faithful where others are no longer faithful. Basala babethembekile kuNkulunkulu. That is the concept of the New Testament remnant. Thina-ke njengamanje sikuphethe kuyi-two, siphunyuka kwi-COVID. It is all by the grace of God, ngoba i-COVID-19 isibulala abantu who are better than us spiritually and mentally, intelligent wise, abahlakaniphe kakhulu kudlula thina, even stronger than us. Masibabheka nje beyaphiyera, bebekade be-strong, but bathathe i-COVID. Singama-escapees, we have escaped i-COVID. Therefore masimbabaze uNkulunkulu ngoba usishiyile saba yinsali. Asimdumise sonke isikhathi, sibabaze igama lakhe engcwele. Muhle kakhulu uNkulunkulu ukuthi nakule apostasy ekhona emhlabeni unebandla asibekele lona ezomkhonza uNkulunkulu, ligcina imithetho yakhe yonke eyishumi, and also not forgetting the fourth commandment, okonalisha usuku lwesisatha kaJehova, usuku olungcwele kaNkulunkulu, for you. To be an Adventist, it means uNkulunkulu wenze konke kuba kugcine njengensali. Mabazeke uNkulunkulu and seek revival. So and then ke in this very concept yokuba i-revival, siyamdumisa uNkulunkulu, siyamdumisa ngoba uvule amehlo ethu akwazi ukubona ukuthi thina sinikezwe lesi scripture lesi, "Thus says the Lord." Asihambe siye sithi usho kanje uJehova. Siphenya amaBhayibheli ebantwini, sibafundisa ngoba thina siyinsali. And ngiyaphinda futhi ngithi, when we do visit our community, revived as we are, sifike sibe ne-impact laphayana a-positive. The church grow numerically, church grows spiritually, ngoba uNkulunkulu uyathanda ukusinikeza umusa omangalisayo, kuba ngalomusa wakhe simphilele yena, bese bonke abangamaziyo sibeze bamazi Baba wethu osezulwini. Ngifuna ukusho ukuthi this revival engikhuluma ngayo, ithi mayiphetha ke le vesi, ithi uNkulunkulu usinikeze isilinganiso semvuselelo noma se-revival, usinikeze i-measure uNkulunkulu, i-measure laphayana. Ithi laphana ke mayiqhubeka lapha, ngifuna ukubela esiZulwini, ithi lapha asinike ikhefu elincane ebugqileni bethu. And then bese ithi lapha esilungini, yikho ngithanda ukuxuba izilimi because ibuye i-complementane these two languages. Lapha ithi ke and give us a measure of revival in our bondage. Wasinika isilinganiso sani semvuselelo ekukhululekeni kwethu. Ithini lento na? Ngabe amagama, uNkulunkulu akazange asikhulule 10% noma 50% noma 80%, kodwa uNkulunkulu usikhululile 100%, even more. Ngakho ke asiphakameni simbabaze uNkulunkulu, simdumise ubusuku nemini for what he is doing and for who is, simkhonze uNkulunkulu wethu ngokuhle asenzele khona. And so sibone ubuthakathaka bethu, sibuthaka, but uNkulunkulu ungamandla ethu. When we are weak, God is our strength, njengoba uPaul esho ethi, "Lapho ngibuthakathaka, yilapho nginamandla, ngoba ngiyamazi uNkulunkulu onguyena ongamandla ami." So insali yanamhlanje ayicele, ngiyaphinda futhi, umthandazo wethu: "uNkulunkulu, vuselela ibandla lakho, uqale ngami." Lord, revive your church, but begin with me. Ezra 9 verse 8 uthi masibonge uNkulunkulu, bazalwane, ngale grace esinikeze yona. Lapha ke bathi little grace, umusa nje wesikhashana, but mina ngibona sesinikeze uNkulunkulu umusa omkhulu kakhulu, not umusa omncane. Ngiyaphinda futhi ngithi, to survive COVID, it is all by grace, and even to look forward to a future, it is all by grace. And let's praise the Lord, asimbonge uNkulunkulu oyena osinikeza i-future, because uyasithanda uNkulunkulu. Even little grace was enough for amaJuda, but thina we are given more grace and it is enough for us. Asiyibonge inkosi ngoba uNkulunkulu kukhulu asenzele khona. Hlobo zami, as ama-escapees, abantu abaphunyukileyo, asihambeni, singabe sisema, singabheki emuva. Once wasifaka umlilo uNkulunkulu evuselele, awuvuthe lo mlilo wevangeli, ungaphinde ucishe aze abuye umsindisi. Ngifuna ukusho ukuthi izinto ezimbalwa nje. Jehova wokuqala usibonise umusa. Besinecala, besi-guilty, wasiwasha our guilt uNkulunkulu. Today is the confidence yokuba singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo, asinamahloni ukuba ungubaba wethu uNkulunkulu. That is one thing e-boosta i-confidence yethu, ngoba umusa wakhe wanele. His grace is just enough and is sufficient for us. Again, waphinda wasinikeza uNkulunkulu isikhonkwane yakhe engcwele. Masimkhonze uNkulunkulu, simkhonze perpetually, singahlehleli emuva. Waphinde uJehova wasibonisa futhi umusa wakhe ngokusivula amehlo, sibone, sibabaze ubuhle bukaJehova, into uJehova asiphethe kahle ngayo. Muhle uNkulunkulu osipha ivuselelo. Masihlale sivuselelekile ngoba we have received i-revival yethu from uNkulunkulu. Masibonge uNkulunkulu osinikeza i-measure yokusikhipha from our bondage. Asibonge uNkulunkulu ngokusikhipha ebugqileni besade siyibona as ama-escapees. Siyinsali namhlanje, siyimindeni, siyinsali, siyibandla, siyinsali, singabaholi, because even baholi baphumula, abanye bayishiya inkonzo, bashiya nobufundisi. We are still there, siyinsali. Makabonge uNkulunkulu ngokuba sizibone siyinsali. Ngifuna ukusho ukuthi uma ngasekugcineni, inspired by Christ, I will be revived. Ngikhuthazwa nguKristu, ngizovuseleleka. Three things engifuna ukuzi-mentiona. One, i-revival taps into our spirituality. Ngakho-ke siba ne-growth, spiritual growth. Ngenxa yokuba uNkulunkulu esikhulisa, zokunikeza i-assignment uma uwedwa ekhaya, usifundele uHebrews chapter 6 verse 1, khuluma nge-revivals, especially revival. Ngeke ngifike kuyena. And then akasize uNkulunkulu sikwazi ukuhlala singabantu bakaNkulunkulu abavuselekile leadership wise, njengomusa kaNkulunkulu, inspired by Christ. I will assume my duty as a leader and begin to lead extraordinarily, ngihole indlela enamandla umsebenzi kaNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu ngigijime naye, ngimphakamisele emazulwini, aphakame uNkulunkulu noma ngabe kwenzakala ini. That is the message engithanda ukuba siyibukeke namhlanje. Exodus 18, ufunda indaba kaMoses noJethro and you see ukuthi uNkulunkulu ufuna hloboni leadership ufuneka masibe nayo namhlanje. And then mission ekokuqala, ukukhula kwezikamoya, ukukhula ebuholini, ukukhula kuyimission kaNkulunkulu. Lapha ke kufuneka sibe mission oriented, sibe mission driven, as I said even before. And then I want to quote for you uma ngiyase amazwi athi, "The leadership challenge is about how leaders mobilize others to want to get extraordinary things done in organizations." Yokuqala ke le challenge yabaholi, ukwenza abantu angene emshungwini noma emfuthweni noma emgqigqweni noma esimeni sokuthi bafuna ukusebenza, because ubuholi buyaba-inspire, babafune ukuthi basebenze. It lapha is about the practice leaders use to transform values into action. Ubuholi esinabo enkonzweni abusenze njengabazalwane sifuna ukuthatha lokhu esikuhloniphayo njengama-value, sikwenze, sikusebenzise. Akuncedi ukuvelisha ukuziphatha singayiphathi. If you put value ekwi-self-respect, then respect yourself. So take that value, uyibeke kwi-action. That is what leadership yethu should be able to inspire us to do. And also visions into realities. Funeka sishintshe ini na imibono ibe into ephathekayo, ikwazi ukusebenza. And masishintshe futhi lapha ke okunye okubalulekileyo, masishintshe ama-obstacles into innovations, iy'khubekiso kube kuhlakanipha. Njengamanje asikwazi ukuwela siye eSwatini noma size South Africa, but nayi technology, sisukile kuma-obstacles, sabuka nansi i-innovation, saba innovative. Nansi inkonzo through iZoom, nansi inkonzo through i-technological advancement. Asiyibonge inkosi. Asihlali phansi sithi, "Hey, kwaze kwanzima, i-COVID this, COVID that." Siyakhuluma, siyaphambili, ngoba we need to change, we live from obstacles and move forward to ama-innovations. And also separateness into solidarity. Asibuke ukwehlukanisa kube eceleni, sibe imbumba, sibe yi-team eyodwa. And ama-risk into rewards, asiguqule lokho okubunobungozi, sikwenze kube umphumela omuhle obonakalayo. That is leadership role ofuneke ivuseleleke and do these things. Again, it's about leadership that makes a positive difference in workplace. Makube nobuholi obenza umahluko omuhle lapho sisebenza khona, kungaba sebandleni, ngaba se-ofisini and anywhere, noma kwi-workplace yakho. Njengomsala excela kwakho umsebenzi, ufuza abo-Daniel, ufuza abo-Paul nabanye, u-excele emsebenzini, ufuze abo-Esther, ufuze aboHana, ukwazi uku-excela emsebenzini, being a woman, an Adventist woman, noma uyinsali kaNkulunkulu ebekiwe ya-disguise ukuba ube umshumayeli for abantu abangamazi, minister and to the people aba-hurt and hurting out there. Ngakho-ke ngibeka la magama ngokufushane. Iqhubeka indaba yethu, ithi lapha-ke thina njengabazali bami, we need to create a climate in which people turn challenging opportunities into remarkable success. Abantu abafuni ukuthatha inguquko yezinto ezikhona ezinhle zibe yimpumelelo emangalisayo. Ngicabanga lapha-ke uJames Kouzes noBarry Posner encwadini yabo ethi Leadership Challenge: How to Make Extraordinary Things Happen in Organizations. Ikhasi lakhona, I believe ukhasi Roman figure 9. Bafowethu, I'm sure I can finish now. I can complete my presentation or my sermon ngokuvala ngokuthi-ke ama-rewards ethu singewathole lapha emhlabeni, kodwa masiqala namhlanje sivuseleleka, the way we walk as revived people may start here, kodwa iyawuphela ezulwini ekugcineni, emaphakadeni, na uNkulunkulu esibekele khona. Masikhule spiritually, masikhule leadership wise and masikhule mission wise. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukusisebenzela. The question remains, how is the measure of a revival? How much is it? Are you revived 10%, 50%, 80%? I pray for 100% revival. Ukuze bonke abazalwane bathi, "Get ready for the coming of the Lord. Lord, revive your church, but begin with me." May the good Lord bless us as we all share in this prayer. I want to appeal that if there is a way in our corners, perhaps now or at other time, just find a space and bow your head and, "Lord, Nkulunkulu, ngivuselele, uqale ngami. Vuselela ibandla lakho, uqale ngami, ukuze ngibe yini na, ngibe i-agent of change, ngibe yini na, ngibe i-champion of change. Abantu babone kimi ukuthi a revived person looks like this." God bless you. Let us close our eyes together. Siyabonga, Baba osezulwini, ngale nkonzo osihloniphe ngayo. Kwangathi, Inkosi, bonke abayamukelayo le nkonzo ingane impact enhle kubo. Wonke umuntu athi, "Inkosi, revive your church, but begin with me." I pray for Southern Conference, Lord, during this week, ukuba mayibe nemvuselelo engezukuqala nje iviki bese iyaphela, kodwa ibe imvuselelo, Nkosi yami, ekhona forever and ever. I know siba ngabantu abasukumayo isikhashana, silahle i-momentum after a while, kodwa masiphakama namhlanje sifuna ukuphila impilo evuseleleyo njengoba u-Ezra sesitshelile, sigijime sibone amathuba esinikezwe wona, sibone umusa esinikezwe wona, sishumayeze abantu, siphile ivangeli. Ngala magama, iNkosi mayisibuse ngazo phakade naphakade. Amen.